Вай хӀинца Бена олуш Нажи-Юьртан районерчу йоккхачу юьртахь ду. Кху Бена юьрта чу йогӀуш шу кху юьрта хьадогӀучу хенахь, иштта охьахьаьжча гуш йолу маьждиг долу юрт. Иза кху Бена чу йогӀуш йолу Пхьача цӀе йолуш йолу юрт ю. ТӀаккха нийсса вайн букъа тӀехь хӀокху чохь гуш ерг Старчи-Керчиг олуш йолу меттиг ю. Стерчи керташ хилла хьалха заманахь, цунах оцу тӀера дӀа цӀе тиллина. Вай хӀокху эвла тӀе, хӀара Бена олуш йолу корта йолчу тӀе даьхкича, аьрру агӀор дӀадирзича, цигахь ерг Оьламахка цӀе йолуш юрт ю, и Бена чу йогӀуш ю. ТӀаккха Ӏинал дехьа Булгут-Ирза олуш ю, Бено бехаш йолу юрт ю. Нийсса вай охьадоьлхуш, Бена Ведана дӀадаха девлча, аьрру агӀор лаьтташ ю Денга-Юрт цӀе йолуш жима юрт. Цул лаха охьадевлча, цул лаха агӀор ю Ӏожий-Юрт олуш жима юрт. Цунна а лаха агӀор ю Оьсий-Юрт. Дукха вай Ведана даха новкъа охьадоьлхуш, дуьххьара тӀекхочу, тӀаккха Бенал чекхдевлча, Бена чу йогӀуш ю Гуьржий-Махка олуш, исторехь Гуьржийчуьра валийна цхьа ши кӀант куьпчий хиллачух тера ду. Эццахь и шаьшна зуда ялийна, иштта и Гуьржий-Мохк аьлла иштта цӀе тиллина, эццахь баьхначух тера ду и шиъ. Цигара охьа, аьтту агӀор ЦӀоьнтар йолчухьа охьа яьссаца охьавахча, Коьран Бене олуш йолу юрт ю. ТӀаккха ша хилла дехьа, Бено яьссина дехьа ю Бено Ведана цӀе йолу юрт. Иза тхан дайша йиллина юрт ю. Нохчийчохь, махкахь вевзаш, дика вевзаш волу Беной Байсор олуш верг кхиъна, я Ӏийна меттиг ю, Лоьман-КӀорц олуш, Хьера-Ахка олуш хи ду, юьртан йистех охьадогӀуш. Оцул дехьа басахь лаьмнаш, ламанан юкъахь хьун гонах хьун йолуш, Лоьман-КӀорц цӀе йолуш иза ю. Иштта ерчу ерг чу йогӀуш, оха аренга девлла, хьо мичара ву аьлча, Бенара олий, дуьту, хьалакхаьчча девлчу хенахь, оцу бара оцу юьртан цӀераш, и ша волу волчу дӀавоьду воьдуш верг тхуна гергахь, хӀара ерг цхьа Бена йолу дела, оха Бена олий дуьту. Орам и бу? Орам и бу, тӀаккха оцу тӀера дӀа йисинарш, кегийнаш, ярташ, там мел делла, адамаш сов мел девлла, хьун дӀахьокхуш, ирзо доккхуш, цӀа цӀе догӀуш, кӀант юьстах воккхуш, иштта дебаш хиларе терра, иштта хьалакхиъна. 130-33 шо хьалха дӀабахана тхан дай, ден дай хӀокху. Сан ден да, да вахана хӀокхура дӀа. Уьш дӀабахчахьана дуьйна, эс дӀакхаьччахьана дуьйна, и мохк дукха хаза мохк бац, бекъана мохк бу. Эццара нах дукха цхьа адамаш тӀе а эцна дӀасаццал да бацара цунна, Дала гечдойла царна. Эс дӀабахчахьана дуьйна, шаьш дӀакхалхалц куттар даймахкана боьлхуш, цӀа схьахьийзаш боьлхуш, шайн юккъе бисина нахана боьлхуш, сагатдеш. Тхо хьан ховшийла беза, тхо кегий беза доцуш, тхуна го, тхо гонах ховшийла тхуна юьйцуш. Суна Бена Веданахь цара юьйцуш хӀара сантиметр йовзара. Хьанех цӀа хӀара ду, хьанех цӀа хӀара ду, цара дукха йийцара. Ӏаьнаш, цӀазамаш, и цара хӀокху хилла тоьмаш, бахьарш, йоллу хӀума, доллу хӀума хаьаш дара тхуна, кегий долуш дуьйцу цара дуьйцуш. Иштта цара дукха дуьйцуш даг чу йиллина марзо ю тхуна, даймохк цӀа. И даймохк бохург дукха цхьа адамна цхьа дийцахь муха хӀума ду, дийцалур доцуш даг чу чӀогӀа хӀума ду и. Ӏарбий цхьа хӀума ду олуш цхьа поэто аьлла. Ша ялсаманехь хилча, даймахка ваха са хьуьйзур дара, ша ялсаманехь Ӏаддайтина аьлла. Эццал мерза хӀума ю даймохк. Тхуна хӀинца, алхьамдулиллахӀ, маршо а яьлла, да, цӀа да, тхо ма хуьлу схьа а оьху тхуна хӀинца цӀахь. Мел хаза мохк бу хӀара, мел беркате мохк бу хӀара. Хьалха тхо оьхучу хенахь хӀинца дукха паргӀат а бацара хӀара бах. ХӀинца бакъдерг аьлча, хӀинца тӀом сецчхьана дуьйна, хаза паргӀат даьлла хӀара гӀуллакх. Тхан ден да Ӏийна меттиг билгал ю хӀинца иза хаа хаш. Эццахь тхан дайша, тхан дешича кӀант ву эццахь бехаш. Тхан ден дас 130 шо хьалха дийна хьорматаш яй, кхочуш. Диъ жинтар дара. Со 92-чу шарахь веанчу хенахь, кхоъ дара цо дийна лаьцна, хӀинца цхьаъ дисна церан, вуьйш нах эггара дакъаделла. Цо яьккхина гӀу цо эс тӀе йиллина дечиг, ша хӀинца йолуш ю. Хеттара тхуна, тхан даса, тхан девашса, тхуна тхо кегий долуша, Бена Ведана тхан йолу меттиг иштта цӀа а, тхо тайвашийн цӀа, бухера цӀа, массо а иштта дуьйцура тхуна. Суна хӀинца цара юьйцуш хилла, Бена Ведана хӀара сантиметр, хӀара метр мичахь ю, хӀара мича боьдуш бу, хӀара некъ мича боьдуш бу, хаьаш ду-кх тхуна. Тхо даьхкинчу хенахь, тхан воккхаваша вара Ӏабдул-, 68-чу шарахь схьавеана. И тхан ден да ваьхначу метте ша вига аьлла, цо шега некъ ма бийцина, ша дуьгур ду шу аьлла, хьалха а ваьлла, вахана хӀара ю-кх аьлла, тӀе хӀоттийна цо. Суна а везара. Суна а везара цара йилла. Яссе тӀех муха волу, и меттигаш. Ерг а везаш ю. Хьомсара ю дерх, дера ю хьомсара. Дехашта, валлахӀи, массеран ерг хьомсара ю дехашта. Ерг хаза ю дехашта. Я те ахь ма-аллара, цхьа шен ваьхна меттиг, шен ден да ваьхна меттиг, иза ма къаьстина, кхечу цо хета, иза ма хета. Дехашта ерг хаза ю, ерг вайн ю, вай дерг цхьаъ ду, вежарий ду. ХӀетахьлера заманчохь и тӀом баьлчахь, тхо тишо а доккхуш нах дара, аьтту бацара, Ӏедал дехаш дацара ша а. ХӀинца санна дай хьуна дуьнен чохь нахана хан яккха паргӀато а яцара. Оцу юкъа дӀаш волу тхуна юкъара нах армех а буьгура. Биггарш кӀеззиг цӀа а богӀура. ТӀом чӀогӀа бара Германис болу бакъ. ТӀаккха тхан шичера Мадар цӀе а йолуш йоккха стаг. И дукха йоккха стаг яра, соьл баккхий бераш, шен бераш соьл баккхий болуш. Иза оцу хенахь цуьнан шиъ кӀант вигира армех. И шиъ цӀа ца веара, Хьасин, Хьусин бохуш вара и шиъ. ТӀаккха и болх бара. Цу тӀе кхин дийца суна дагадогӀуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, тхо дӀадигара хьокъехь дерг суна шера дагадогӀу, 13-14 шо долуш ву со оцу хенахь. Тхо дӀадуьгуш 18 суткехь машен аьшкана тӀехь оццахь лаьттара, гӀаш дӀадигара тхо цхьайолчу заманаш чохь. Дуккха а. Цхьана кӀирций 10 дийнахь кхин а сов иштта дӀадигара тхо. ГӀаш дига а дига Хасавюртахь товарняк машен чу, даьхни лелаш йолчу оцу вагонаш чу а ховшийна, 18 суткехь дӀадигара тхо Киргизстане, Фрунзе олучу метте. Тхо эстахь дӀадоьлхуш, оцу чохь цхьа воккха стаг бара тхан вагон чохь. Оцу стага элира, оцу вагон чу дӀаса а хьаьжна: «Дела йиса, хьайн да вала мел йиснехь, тхо хӀокхучуьра церан охьа а дехкина, хьайна кхечахьа балха йига хӀо Ӏедална хьашт яц те хьо поезд?» — аьлла. Оццул таро йоьхнера, цуьнан а йоьхнера, тхо берийн тхан а йоьхнера. Тхо дукха тиша делла, гӀаддайна зеӀап мискаделла дигира цара оцу махка дӀа, Киргизстане, Фрунзе олуш дигира тхо. Тхо дахар, дахкар, лелар гӀаш дара тхан. Тхан неӀара мачаш тӀе а юьйхина дай хьуна, Бено Ведана хӀинца Ӏаш волччохь Ӏаш вара со оцу агӀор. ТӀеюху бежана дийна хилча, оцу цӀоьках йина мачаш уьш яра тхан тӀеюху. ТӀаккха кхин долу хӀума а, и дийцина вер вац, дерриге а дийцича, йоккха чалх хуьлу цунах, тхан тӀедухуш долу кӀадин зударша маша а хьаьвзина тӀергӀан, цуьнах йинах тӀеюху хӀума яра тхан. И тӀехь лелийча, цо настарш яжа а йожа, дарра вай гӀайракх хьекхна санна вора. Оццул хала зама яра иза. Тхо сигге а догӀура, Ведана тӀе а догӀура, Ведана тӀехь болу нах-м тхол гӀоле Ӏаш бара, тхо дӀадехьа кхин тишо Ӏаш дара. Берг бара нохчий хӀетахь тишо, хала Ӏаш, хӀунда аьлча зама иштта яра. Аренца дай хьуна, хӀинца санна техника а йолуш дай хьуна, ялта дуьйш, и схьаоьцуш дацара, Ӏедал говзаллаш кӀеззиг яра хӀетахь. ХӀинца 12 юрт ю-кх хӀокху чу йогӀуш? Ю. А цу хенахь мел яра? ХӀинца ерш ягар уьш яра. ХӀинца тахана ерш яра. Оцу хенахь кӀез-кӀезиг яра ярташ дай хьуна. ХӀинца-м вай арена тӀе дӀаса а дай хьуна, дӀасадахана халкъ шуна а ма хаьара дай хьуна. Уьш дӀасадаьржина царна чоккха дӀа ира хӀоттийча, уьш тарлур бацара. Нашха дӀадахана бохург бакъ хила там бу, амма иза 1000 шо хьалха иштта вуьшта хила дезаш ду. Гуд дика хьаьжча, 2000 шо хьалха. Цундела соьга хаьттича, Бена схьагарехь, Бена йоккха хилар, гондахьа йолу ярташ хилар бахьанехь, и лекхахьара ехканчу яртийн уггар хьалха йиллина цхьаъ юрт юй те аьлла хета. И йиллина Бена, йиллина гуттар кӀезиг хилча 1000 шо, 1000 шо, иштта-вуьшта, 200 000 шо хила там болуш хӀума ду. То есть цхьа тысячелетие иштта-вуьшта ду, нийса хаьржича шиъ тысячелетие хила там болуш хӀума ду. И яртийн Бена и хаам муха хуур дара, аццехь археологический раскопкаш йича. Уггар и нижний слой олу цара, и лахара карош йолу. Цигахь адамаш даьхна, цаьрх йиса ма юьсу, пхьегӀа ерг юьсу, кхин ерг юьсу. И тӀехь таллам толе, хӀоккхул баьӀ шо ду, хӀо хӀуманна хӀоккхул эзар шо ду олий, археологаша и хӀума нисдо. Цундела вайн ярташкахь и археологический раскопкаш йина яц цхьанхьа. ХӀара йоккхачу юьртахь и археологический раскопкаш еш, тӀаккха хуур дара вайна, хотя бы приблизительно баьӀ шо, ши баьӀ шо юкъа а догӀуш, хӀокху хенахь йина ю аьлла. Соьга хьан хаьттича, 1000, 1500 шо хьалха Бена йиллина, оцу юьллучу хенахь оцу лекхачу тӀехь йиллинчух тера ду. Цул тӀаьхьа адам тамдаларе терра, гондахьа йолу кегий меттигаш хьа а лоцуш, иштта Булут-Тирзе, Оьла-Махка, Старчаш-Керчаш, Коьран-Бена, Лоьма-КъорцӀ, Беной Ведана адам тардаларе терра, семьяш дехьа а йолуш, Оцу лекхахьа, вот, Ножай-Юртовский район тахана вай хьалаьцчи, Беной уггар доккха тайпа а ду, уггар дукха ярташ ю церан. Цундела суна хетарг иштта 1000, 1500 шо хьалха йиллина, цул тӀаьхьа и гондахьа йолу латтанаш. Значит, и латтанаш уьш тӀе боьлхуш, охьа боьлхуш хилахь, и латтанаш деса ма хилла. Оцу десачу латтанаш гондахьа болу тӀе а хуьйжуш, иштта йиллина хир аьлла хета суна хьан хетарехь Бена.